қайрош, осы сенің есің дұрыс емес қой деймін, ә? Я ода тұрған не бар? Я просто маған сондай нәрсе ұнайды. Әдемі кабинетте, кондердің астында аппақ көйлек киіп алып, жұмыс істеген күшті емес пе? Осы саған бір нәрсе тапсырды-ау деймін, ә? Орнынан тұрғызып жіберді ғой. Жоқ, мен айтамын да. Ертең көктемде қар еріп, ауылдарды су басып, чипі болған кезде, куда смотрит Акимат? Акимат қайда қарап отыр деп, елдің бәрі шулап шығады ғой. Дұрыс айтасың. Бірақ енді қарақан басын ойлай берсең, халықты кім ойлайды? Мысалға мен бір депутат па, министр ма болса. Бірақ Арман, көз алдыңа елестетші. Мысалға сен берілген тапсырманы орындай алмай қалдың. Болды ғой, төмен қарай кеттің ғой. Барлық серияларын ивиден көр.